Осторожно, двери зачиняются. Припинок. НБА «Центр». Наступний припинок. Лесопарк Медвежина. Наступний припинок. Лесопарк Медвежина. Осторожно, двери зачиняются. Лесопарк Медвежина. Наступний припинок. Медвежина. Наступний припинок. Медвежина. Осторожно, двери зачиняются. Медвежина. Наступний припинок. Киреївки. Наступний припинок. Киреївки. Осторожно, двери зачиняются. Уважаемые пассажиры, уступайте месцы для сидения пассажирам с детьми дошкольного возрасту, тяжарным женщинам, инвалидам и пожилым людям. Киреївки. Наступний припинок. Бельське.
Наступний припинок. Бельская. Осторожно, двери зачиняются. Припинок. Бельського. Наступний припинок. Гуцького. Наступний припинок. Гуцького. Осторожно, двери зачиняются. Припинок. Гуцького. Наступний припинок. Янки Маура. Наступний припинок. Янки Маура. Осторожно, двери зачиняются. Уважаемые пассажиры, в избежание административных нарушений своевременно оплачивайте проезд. Припинок. Янки Маура. Наступний припинок. Харківське. Наступний припинок. Харківське. Осторожно, двери зачиняются. Уважаемые пассажиры, проходите, пожалуйста, в середину салона. Не задерживайтесь возле дверей транспорта. Припинок. Харківське. Наступний припинок. Поліклініка номер 20. Наступний припинок. Поліклініка номер 20. Осторожно. Наступний припинок. Адоївського. Наступний припинок.
а то и ускрыгает. Осторожно, двери зачиняются.